Hello, a very good evening. Welcome to Manung Hutna, a 360-degree analysis of news and events. Manung Hutna, the Manipur Putaram Nukshage. Nasi March ki tarik tarahum doini Manipur da President rule laki se February ki tarik tarahum doini aduna nasi tharga exactly thama mapung pharaba adumba next koi Manipur da President rule laikre aduna Manipur da President rule se koi lebak myam praja myam na yamna pamna gi daba adumba President rule amakak oikhi tawdabu masigi President Matungda Manipur ki irang hajik maruina ching the tariba cookie jo community amadi tam the tariba maitei ani gi marak sida lairiba umkhatna ba changna da ba yadaba singsi masigi amna peaceful oiba masi akoi gi central government na lokhalakani haibagi madugi assam khaksu lairi tawdabo hajik oiriba fibam sida hajik Manipur gi hajik lairiba akoi gi valley gi saruk singda ayamba akoi gi khulai illegal arms fire me hairiba akoi gi police ki moi army da gi loot tawgi khulai sing se ayamba akoi gi Manipuri akoi maruina maitei citizen sing se law abiding citizen ni haibagi madugi proof am kaksu masi akoi gi Manipur gi maruiba akoi gi governor yawa amadi Manipur gi akoi gi high security officials mayam ko yawa mayam mangda koi Manipur gi koi gi arambai tengol na khulai sing sina thoki bagi wafum lai rabani aduba pu haziki oina chingi saruk sing da khulai sing fagat pangam daba amadi cookie jo community sing gi makhoi gi hazik bhawba khulai se makhoi surrender tawroi unless Manipur da hazik separate administration pidriba makhoi gi oina khulai hazik surrender tawroi makhoi deposit tawroi habigi wafum no chingba lai gare aduna hazik Manipur da hazik central hazik koi gi president rule lai raba matung jida President rule ki marumda chingi jati maruina Kukijo community ki mathakta hajik President rule ki marumda kari karamba makhal ki action tawang ngamage haibo ofum sini aduna hajik santi ki khongchata moina santi ki process moina haukiba maski tarik amada high security officials mayam phama matungda India ki Union Home Minister na madugi yathangi matungina tarik nipan ki free movement thamgibani adu tarik nipan ki free movement to all the koigi chingi sharuk amadi kukitaba lamgi sharuk meitai ki taba jaga singda changthok changsin yanabagi adu achoba peace initiation process ama tawkhibani adubo hairiba peace initiation process se mai pakpo ngamlibra hojik se hojik India government lokhalap khongthang da makhoi gi adumba yamna khoi gi ijat mangningai we wafam oigibra hojik phawba kari marum gi damukta chingi saruk singda khoi mioi singje free movement phangam ngamdribano chingi saruk ta hojik tawning ba tawraga leiba chingi saruk singda for the last khoi gi irang se leitringai mamang dagi khoi senkai thumkai tawwa amadi chingi saruk singda tawning ba tawwa khoi essential items sing pusalakba khoi gi domestic khoi gi essential items singi hojik truck singdagi bakoina tawning ba tawriba hairiba mayam sing asi phawwa khoi center na madi Manipur government na masigi thodang si masi kai na lawraga lakpa uraktaba chingi saruk sing tawning tawrakpa aduna hojik su ngarang nan hogiba tarik nipan gi free movement rally da makoi gi kuki gi jo community gi adum bal lamen tu hen ba koi mioi mayam khak thoraga makoi gi ka hen ba thabak torko de security na khut thabada koi mioi ma sikiba makoi gi mioi tara taruk ni sokhribase aduga security personnel pun ga tare chokpani adumbu security personnel kun ga tare chokpa targa jo makoi gi method da haju phawba adum bayam illegal oiba makoi gi ek mayam khak chatharak pamda haju phaw makoi gi karigumba amata tawdabase masi center gi yamna laibak thiba adumba president rule da karigumba amata makoi gi forcefully imposed tawang ngamdabagi adu chowo mami done aduna hajik singi saruk singi hajik maroina akoi national highway ani sida karam bajati na hajik tawning bada tawrga lairibano hajik uribase for the last 2 years kuki hariba masigi kuki jok community ki makoi gi jati na singi saruk singi national highway singda makoi na blockade tawning ba matam da tawwa haibase makoi gi hainabi mo werbo matam da hajik power state government as well as central government na makoi gi mathak kari maram gi damakta chap chaba matik chaba action lawdribano haibo hangsine aduna maroi na ngase ekoina thamjari topic se Leingakna Laksindraba national highway aduna ngase topic se hek thang Oza Pradeep Fanjabomni, editor, Infal Review, Arts and Politics, Irafs. Oza Pradeep, a very good evening. Taram Lokshage. Adu Oza Sankasarni, President, Indigenous Peoples Forum Manipur, IPFM. Oza Azang Sarvuzo, welcome to the show. And last but not least, Oza Dr. Imam Premandani, Head Department of Law, Manipur University. So I welcome all the guests. Ngasi Manung Hutna ki topic, Leingakna Laksindraba National Highway. So I will come to Oza Asang Kasar randomly laksage. Aduna Oza Kaza Zik PR Leingak Sina Zik Jing se control the wong the buggy adugi achawa mamiem kaksu ure and the way of film se
aduna hajik akoi India da akoi Manipur gi Leingak si akoi gi constitutional work sing je fadan tawdre na hajik article 356 president rule ni impose taw slai je aduna hajik direct control akoi state machinery sing je center na tawriba adum ba lamdam amane hajik se aduna Manipur gi hena phibam sokpa adum ba phibam amda lairabra hajik center je ching gi saruk sing da hajik thoiba oiriba phibam sing sida center na hajik pawba chap chaba thabakam ta khoi gi maipu na raga lakhot pangam dabagi maram se masi mamang dagi hainer lakpa India se proxy war ni Kokijo community da center na madi lairiba paramilitary forces sing na ka henba one sided oibi wafum bhau lairi aduna sai isa homina ji kari kari wafum thambe prem hujiki khoi gi national highway Manipur gi phawraga challiba daga Manipur da lairiba highway si akhoi gi government na lakshan bangam de habisi yamna chumba wafam mama waina lakre haina lawe right maram di highway asidi tasengna haibadi masida akhoi kari gumba disturb ama patna mipun khudi matna community khudi mana pidani ngai hona gadabani maram di highway haibisi sidi akhoi amagi wairo any issue lairasu state ama masina kalaga chalibani aduna akhoi na sida highway thingdana khotana tawraga leiba taradi adu akhoi ge thangnariba akhoi gi state aduga akhoi gi kaino sida makhoi du lan tawbuk oina usaleba ko akhoi di madu khangdaba khra leire akhoi gi ne haina di tawba dubu state ama gi da khudong chaba natraga state ama da pot lai adu maina akhoi gi highway sing sida Manipur gi highway sing se maru oi balambi khaktani maram di akhoi da railway station leite rail train se phawdri banena nanthina chalai bangam dri banena highway sing sidegi akhoi gi chakhau gi myam ase gi human gi basic amenities aduga basic needs require aduga health care gi sector gi oiro any ponum se akhoi di hojeki hairi ba highway seda puraklaga masena akhoi mi oibagi kala society gi Manipur gi putimak institution leriba sector putimak siki chalai bani haijari ba sigumba yamna important oiba du maina tangai phatana noma gi yaudaba yadaba mi oibagi punsida madugi puthok pusin tawdana chaliba highway seda disturb piba haibase muna khanba kanda isana khoina nungda ko yokta kawbu gumba chamane aba amarom da hairadi ana aidi highway seda disturbances lairiba disturb piriba myam sidi any ama wage no highway di tawbi da bana di phaye haibase akhoi di thamjani aduga hojing asomda hairiba topic sida nahandi state government ama lairinge da di akhoi state government da ayama dum blame tawe highway se ko hoi highway se central government gi kaino jurisdiction da su yawe adur su state government ama laiba kanda government amadu provide tobungam daba adu tobungam daba haibagi blame game mayam sanare hojikti PR se thamkhre hojik state government leite amaromda PR laye adu PR manung da su hojai highway se ningthina chalaiba chapungam ra hai kanda chapungam dare adu erdi aina haijaning badi hojik PR thamna highway da su national highway se su phajana marang kaina chapungam dare chapu yadre chal hale tawre thukaina tawre adu erdi aduk chauraba India gi government central government India gi nation ama democracy aduga population 140 crore in labor or world the second largest population the lariba aduga united kogi national da security gi council the member oigani ka haina tawriba punama ka sigi khalura kanda de yamna chauraba India gi population chauraba aduga chaugraba government aduga ngasai akhoi prime minister Modi se world su yamna popular oiba adung PM prime minister mane haina nganari ba punamak se somda di phajaramba yaeba tabada nuairamba yaeba Manipur gi issue te yengba kanda de highway da hoje PR leina center na su control tawba ngamde aduga thinba ngamde aduga pase chat mathau ningthina thaba tawholaga mi sing chappa yadaba akhoi gi chatho chasing da apanda dum pina lairaba aduga ngasai lathona bangam da mong da control to bangam da na karigumba jati amana karigumba group section amana adum paisalaga madu da central government na madu overtake to bangam da haibse sidi amna ikaiba akhoi gi history da yamna ikainingai thaba ma oibra haina akhoi di lowe aduga ngasai hairiba
central government na lauriba kholiba punamak adu yengba kanda adu gi icha chana dreba hojik Manipur da tholiba se adum chauraba India gi nation country amana highway adu da lairiba jati khrana adu tobu kanda mahoina ngamkhibadu kari maram gi no haibado adu na ngasai na proji wara haibagi mari leinarabra haiba poche akhoi di chinabadi poeba aduna aina lakchaning lotion da lakchaning gadi akhoi gi ngasai government state government leiringai da di akhoi na chai blame tawe adu di amu hojik center government leire PR leina leina si tawkhraba taradi madu di state government gi maran na tabog gi mong da sudum ureba ko aduna mase nangam da badi nate ai wakhanda aduk chauraba India gi nation amana security forces aduk lairaga sigi highway matek ani sita matek sita madu ngamde tawba thingba ngamde ningthina maram kaina mi singbu chahamba ngamde haiba mathau tawba ngamdaba laksanba ngamdaba haiba sidi asidi akhoi gi ichat mangma nate sidi central government gi India gi nation gi ichat mangma ni okay ada yamna masidi very shameful to India people or India central government haina ID haininge aduga sandai marak tasare war biroi Naga People's Organization azu Hazik Kuki jing tawning tawribising je within another 24 hours ki manungda India Leingakna thingda bataraga de masdagi tholakpa afafata masi hoi India Leingakna loina pudabni haibagi pen dabagi wafam khaksu thame hajik se maramde hazik national highway thing maitai jati khakta natana hazik lairiba jati khudimakta loimak solibne hajik se aduna sarvisida koi hanadagi hauna koi nagagi oina di seng hairaga de hazik lairiba lansi koi gi neutrality amo oina lai haibagi wafam bau lairi adum aduna hazik Kuki jing the Taliban separate administration ki demand da Naga jing role je oza kamaina thamirambe Naga sing haibadi government amal leibane na ko asi Naga sing role low de haibalom to su chalasu yamna madu akhoi da benefit oide government amal leibane na adu Naga na lawpham thokpadu di phajana lawri aduna hojik su masidi okina tawriba hojik ki highway da disturb piriba thingliba sidi jati amakhak tandate mayam gi sokpane adu tawbe yaro habagi Naga gi chapchaba Senapati district apex body ama oina leiriba NPO na ko moi gi tawpham haifam thokpadu di high kre hani di lowe aduna government da adu gi madu government na ngamda batarade madu gi consequence thokpado government na dialogue ni haibane ba aduna Naga singna ese Naga ma oina madu tawbi gunu adu tawradi yaroi haibagi strong warn di pikre adu de adu roll achoba madi lawkre aduna huchiki tawriba sidi para gari loina mak chahandaba ko mi su chahandaba haibagi moina loina khutta paisalaga kana tawbu khakta am ulieba hai ama economic package economic blockade tawbne khotbe ha certain some particular ko item da karingba demand amada yamna protest tawbaduna item du tonga lehaba ko adu mi sing free da chappa gari free da chappa yaiba bus only commercial kaino ki potu da matam thingbane hadagi sidi moi gi sidi adu nateba hoji tawriba sidi hojik tawribisidi passenger singsu adu chalasu aduga particular ma oina maite chappa yaroi haidana dum lumdana lebai sidi nate asidi akhoina cookie sing da saudaba moina ta akhoina haibada cookie panbane na taning da bo eramba yai aduna tongana thamlaga masidi maite gi sonba government gi sonba aduga maite gi Naga gi lakte aina haibadu sidi country amada nation amada leiribani central government makhada leiribani constitution amal leiribani adu constitution na ayin na yadaba legal oidaba lawful oidaba poto tawraga mi chahaloi mi chappa yaroi na thingba ngamba se kadai da law yogeba karamba country da leigya ba adu Manipur da khakta leiyaba Manipur da hoji maitei chappa yaroi na check tawraga chahandaba haibse all da kadai da phange adu central government gi asonba natra adu that means central government is no more Ado ay dura ko chingi saruk singda law leitre na prada mayam lauri ya bining bro dai mitek law du di lo nya mag leita badi nate ko khra area da ni adu law label leita badu law du kana na lehan ga dabano prem aina hangni badi madu central government na law hore khoi law passport ama yobiri ko law du kana na implement tawga daba execute tawga dabano haima law leita badi nate ba adu law do apply to the apply to the enforcement agency totally poor hoy rahe ne adu the government ne haba no government ki failure ne haba ko central government ki failure ni PR thame ki kana bal leite haba PR thamlaga hojik highway da chapungam de chapya de haiba taradi what is the meaning of PR
Article 356 की अर्थ तो करी नो बादो मसा Article 356 तो दिल लेते बंदा ते अब अदो चंदा बंगम दब दुबो Article 356 तो लोथोखरे लेते हैं ना हाई बिना ते हाई भी आरोए बाउजा अदो तो लो लेते हैं तो दी वाई तो लांगनी वो लो दी ले अदो वो लो दो कनाना फ्री द थादो तो हाई बदो ने दा अदुना हजिक सिंग द तौरिबा कुकी जो कम्युनिटी कांगू मयाम खुल तौरिबा मखोय की हजिक एक्टिविटी मयाम से इम्फाल की वैली सरुक सिंग दा मैतै प्रजा सिंग ना कुकी लाख सिंग थिंगम बतारगदि हजिक लो से यम फजना अदुम मसी अप्लाई तौरमसु या ले ओजा अदुना स्वाइवाइ त तौबंगम दे चिंग की सरुक सिंग दा हजिक कुकी की कम्युनिटी कांगू न तौनिंग तौ मतमदा लो लैत्रे हाइबगी वाफम दुने लो लैतब नते अदुगा लो एनफोर्सिंग एजेंसी मयाम अखोय की स्टेट पुलिस लैरिबा मपानगी जंगलकबा सेंट्रल फोर्सेस मयाम को लैरिबा मखोयना थबो इन पांगथोक्तबदुने हजिक ओइरिसे अदुना ओजा प्रेमानदा हंदकी हंगना येंगदा तारीख 9 से फ्री मूवमेंट अखोय इंडिया की यूनियन होम मिनिस्टर लाउथोखिबने सिक्योरिटी मैम योम सखीबा सिक्योरिटी मैम योम सखीबा अदुम फ्री मूवमेंट हम खक्ता माइ पाकबंगमदन हलखिबा अदुम फ्री मूवमेंट की इंडिया की यमना ड्रामा मानबा अदुम अखोय की अचौबा प्लॉट मानबा करी तौरिनो मसी अखोय की सेंटर ना प्रजा मैम खंगलमदबा प्रजा मैम अदुगी मतिक अखोय इवन संस्थान अमा बहु यारमे संस्थान की प्रेसिडेंट भाव नोंगालगा केन की वाफम बहु लेगरे है तारे अदुगी प्रोग्राम जन मरम ओइरगा अदुना हजिक इंडिया न सथरी अखोय की लालवोंग है तारे हजिक कांगलुप अनी से यासनब होनब तमजिदा फ्री मूवमेंट की हाना अदुम पॉलिसी हमने यालकपा हजिक चिंग द हजिक इनफिनिट मकोय की ब्लॉकेड तौसनबा हजिक टोटल शट डाउन तौसनबा बसी दैदा अखोय इंडिया गवर्नमेंट इंडिया लेंगाक्सिना हजिक तुमिन येंग लेबगी मरम जे साइगी लेरिबा अखोय की प्रॉक्सी वार अमदी हजिक ओइरेबा हानदगी वन साइडेड ओइबगी हाइबा मयाम जिग मरी लेनबो ओइदोर नत्रगा इंडिया लेंगाक्सी हजिक से कुकी नो इन कंट्रोल तौरपगी वाफम ओइदोर कमाय यंगबे सिगिसे खानाबजी थोइदोनबो अखोयबु ngang अदुबु ngang याते हाय आरानो पोसिटी पुथोकोम चंगेबको पुथोका कइनो सोइदना सोल्यूशन मा लाक्तबो यारोय अखोयदी कुइरबनी लाउरैसी मसी मिलिटरी क्रैकडाउन तौबिरोना मिलिटरी क्रैकडाउन इज ओनली सोल्यूशन नि तौदोय वानेबको मिलिटरी क्रैकडाउन तौबो ngambra लोदो लो याउजरे अदु ngam पोनी अदुदा कइदोबगी तौद्रिनो हाइसी अरुबो क्वेश्चन मो ओइरे हुजी स्टेट गवर्नमेंट से लेरिंगाई दि स्टेट गवर्नमेंट हुजु मोजु गवर्नमेंट पीआर गवर्नमेंट सेंटर पा हाइबानी अदुगा मोइना खरा तौबिगदरा हाइगा तौदबा हाइतारे अदा खोइना नुआइगिदि सि अखोइदा 8 मार्च सिनेमा बेरा लेछि नत्रा 8 मार्च तगी फ्री मूवमेंट तौनी हाइबानी रोड लोइमा हाइबानी इंक्लूडिंग नेशनल हाईवे नि 8 मार्च सिमा तौरापम फेरो है अदगी गवर्नर की अमसु लेबनी 4 PM of 6 March नमसु को खुलाई थादोक खुलाई थादोक्त्रगदी एक्सटेंसिव मिलिटरी ऑपरेशन तौने हाइबनी कॉमिंग ऑपरेशन तौने हाइबनी दुसु थोदों तौदे अद तौरी पोसे खोइ चिंगना सलेने से काश्मीर की टाइप टू दगा अखोइ 356 की प्रोक्लेमेशन ऑर्डर दसु आर्टिकल 3 की अखोइ की प्रोविजो दु सस्पेंशन थमिने बको अदना मसियाम चिंगना ओए मसे खोइ हम नैनबम चगी तौने हाइब नति मणिपुरी काइबि यादे काबो भेली बो खोइ युनि ना हजि तखलै नुजे असि मतम सिदा तौरिबो सियाम नुंगाइ तबा हाइतारे अदुना मसीदी अखोइना सुम हाइबद ऑक्युपाइड टेरिटोरी म ओइरे हाइबगी प्रमाण सिम फजन फंगे हजि खोइ ममांग सुम हाइरमबनी खोइ डिस्ट्रिक्ट मंगा सि सोमलपना कुकी टेररिस्ट सिंसिना ऑक्युपाइड तौरगा मोइना तौनिंगबा तौदन लेरे लोज सत्रेना खोइना क्लेम तौबनी क्लेम से हजि मसी बियॉन्ड रीजनेबल डाउट है हूँ डाउट लेरक्ट्रे ऑक्युपाइड टेरिटरी चुम्मे कहीं इंडिया की आर्मी चंसन मंगमद्रेबदी यकनबना खुदम चलगा लेब टेरिटोरी ओरबने वी नीड टू मसे प्रेसिडेंट इंडिया प्राइम मिनिस्टर गवर्नर चल फजना लिबरेट ऑक्युपाइड टेरिटोरी फ्रॉम इंडिया है मणिपुर है अमायना अगुब इहो सागटपम चंगे सी लिबरेट तौदे यारोय नेशनल हाईवे सिटी यूनियन की प्रॉपर्टी ने बसे आई हाइब नते को लोन यावबनी नेशनल हाईवे सी अखोइगी 7 शेड्यूल से फाकल येंग मतमदा एंट्री नंबर 23 यूनियन लिस्ट की नेशनल हाईवे सी यारो मनी अदुगा अदुदि हाइदे यूनियन की प्रॉपर्टी ने से कायदा हाइदो नो हार कांदा एक अहुम ले नेशनल हाईवे गा सागोनगा सटपा एक अहुम से अमना नेशनल हाईवे एक्ट 1956 मयाम सु ततना पन्नाबा खबर कइदा मयाम सि बा फार नेउजी नेशनल हाईवे एक्ट 1956 से अदे नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया एक्ट 1988 से थोदों मै लेने दे अदे कंट्रोल ऑफ नेशनल हाईवे लैंड एंड ट्रैफिक एक्ट 2002 एनम लेबा अन एक अनि थबम अहान की एक्ट से नेशनल हाईवे एक्ट सी 1956 सी सेक्शन सु यामदबनी मसीदा यावरिसी यंगबिउने मसी मरोइना सेक्शन नंबर 2 सा मरोइबा सेक्शन नंबर 2 की मखादनी हाईवे सी नेशनल हाईवे रा
si lauk thok tu si ma lauk tu ni according to as per section 2 of the National Highway Act 1956 ki makha da ni lauk thok tu si aduga kari National Highway oire si ga sa ek si schedule da lo em pirong do ni akoi da 313 khoi gi National Highway mari iram do ni Manipur da lai si amend taw khobani amadi akoi 39 ne the 53 ne 150 ne 150 da khoi kauk thoi aju ga phawna do se 150 ne ba ko som su cham bo phawna ti pai mo ka chaw chat tu si ana National Highway ahum ma cham chakra ju yoksulak mating le du yang toksaraga masigi full responsibility si central government gi ni ha ja kai yok kan da section of 4 da yaure National Highway to be best in the union and National Highway si union da pire union gi oire si yaure adagi di section of 5 ta responsibility the maintenance of National Highway ha ji central government da pire action aduga ek sida punishment yawi punishment for mischief by injury to National Highway ka tawra ka 5 year gi kari gi fine ga taw si yawi adu yauna ek si salai da hai tar ek si salai badi state government direction pi badi yawi state government khara mating pang na ba direction pi be section khoi kanu gi makha da 6 gi makha da adu nat badi somlapna khoi gi kanu na union government na central government si taw do ne highway si yen ngai soi tram si da khoi gi central government kam taw do ba se singna ba yam leire singna ba du 1 2 3 yam leire ne se hai da kana de aduna khoi ruji mas occupied territory ni ma senge akhoi na masidi upai te occupied territory si liberation movement hoba liberation movement di akhoi taw do ti sarkar taw do ni sarkar na army thaja laga adagi di Central Armed Police Force man taw takhai hom chagi takhai da soya ro aduga akhoi na highway da akhoi na takhai ba sida akhoi na ma appeal sina akhoi nupi gu ma kai gu ma yam tholaga leiri highway sida ko adumadi moi di sohon da phai ni khali sohon da phai ai na haibana ti ko Supreme Court na hai ni Supreme Court India na akhoi gi Manipur ga mai le na ba case ni dingang nong gang mai against Mutum Suramani se traffic taw na ba appeal yob do adugi case gi pera number 6 da very clear hai ne nupi bu khulai on sina ga nu na using women as a weapon tawano higher Manipur context and equality and the people am puthoga they say high the polling leng handana occupy territory occupy oil badina lal holu mayam no tawli neba no polling lepuso leptagna hatokani natragana no fines logani haji tawini mi khana sanari ni mase adu ma sana mi singdu thigala lotion mum changi boko terrorist ki dam lete terrorist ki hidak sidi kaino hakana nongmi maru je mo hidak ni terrorist ka paw phawna dialogue su taw yaro terrorist ka dialogue tawta da khoi mai thiga doini aduna terrorist ki dialogue ti nongmi maru na dialogue tok do kai ro ga moi di nongmi yam pa mi yam hat pa ma kanguni aduna aina khambada akhoi da hujik chaw ya ba se case pa la haining de da masu akhoi ki Manipur High Court ki su division bench ta Y Mangi Singh against Ajay Kumar Bala haidana case mu ji respondent da kanu counter pir on tawri bani union india da aduna adagi di Punjab ki case me case ka palung kam jante aduna hojik Naga people organization su 24 hour ultimatum pir e ko yengasi kari lakena aduga KZC Cookie Joe Council ka haibam lei adagi Kim haibonga ITL haibonga Kotu haibonga KSO satra ki sangstan ju yaw ni highway thingba si tongna bro satra ki sangstan na bu highway thingna bro sini da civil society na bu highway thingna bro sini si sana le bak ta thui mani bu thui abani da Kotu na bu highway thingna bro ITL highway thingna bro highway si kana ta ki property na highway belong to no one ni highway belong to Union India ni si national ki property ni highway da ina khambada si di highway da ai huju phokta shoot in the side order thokada na ai thokpu lok thokro khangde ai gi humble appeal da shoot at side order thokpiro highway da aduga una nunga khar kana lengak pon nungwe da kapi roi lei kai ro si tawdraga di akhoi si Manipur si ya roi group amana akhoi ransom tawdra hostage oidana highway bu mu sana po tawna bargaining ship oina war zone ji highway da ship tawrai bauji highway si da mu target phanga doini separate administration tan ba su yati tan biro pare ya da tan ba ji moi thabang ni tawro pare aduga highway thing ba se akhoi central na ko ji flag thelaga army gari thousand ga dawni highway da kanam ta tawganu irrespective of ethnic line irrespective of anyone highways belong to all adu masida tawraga de khut thagani sagon ko che hai ga dawni hoji boda hai de si ngai ram basu yai ngai thonga sin khara tawba leithna ko wan khang abin khara khang si ga khang im jala aina khamba da masi yamna khoi decisive of action nama center lowi mathau tai ba ko aduga Cookie Jo Council ga haiba agi Cookie in Manipur ga haiba ITLF ga haiba Kotu ga haiba kesu moi leader di loina ba hoji custody de thamadong na singmadi moi na tawri si waging war ni
government ki authority Amit Shah challenge tawrabani governor challenge tawrabani this is a clear case of waging war against the government of India ni adra moi sti loina book tawraga kasum sangda mapuni chupagi phadok thamba nataga death penalty pibigi matam du yawre masi yawdragadi mi sin khalani pak au tawe de Manipur highway da thinge da mi ju happy da yung su mai thabi ge da kaim action lawde da highway ki kholaw du la agadi bad precedent la ane adra sidi law na tru pai soiti tawdu laws implement tawti haibani ba ko adu aina tatna haiba law sometimes sleep but never dies he aduna law hagutaba soyaroi akoina tawdu se mayamna ima event sing civil society ga ju kadai kadai sar khrabanu makhun mawaga ta di loina khanau ga bera lai khraba khangdine moi je thokla ga civil society je khongbom changi moi je khongnaba ne happy je civil society was dogni civil society pressure group ni moi je khongo thoklo moi tholok do se law du implement tawbiro tumi bu law da hogat piro governor ki office table da tum majala natra Amit Shah ki south block borang Delhi da tum majala je tv yum changi adu law je hogla nam changi law hogla ka ni kumai ta do se kaino ga sidi wa maron da ha jo sidi akhoi starvation indefinite moi to blockade no mo na teba symbolic na teba indefinite blockade ai ne adu su highway sida aduna takpati sidi clear case of war crime panba ya yadav des different thing ni adu sidi sigi matang sidi masida compromise to with sumde aduna akhoi state government MLA su leidai ne MLA di pura lok thok tri na ko anime suspend animation to bun MLA sing tholaga kai to inu khang de leibak sibu moi dum yeng leida ai khamada yam yeng ba hibra khang de a tholaga governor da pulap samina ko law chathabiro national highway si ek si lei moina pamaga su copy yankhai piu copy cham piu karoron piu habra ai copy maching pibi gi ek mayam se supreme court case tare nipa lei hida highway da kaim ta thing pibi yati haiba adu mayam se case su nam tho piu habra loi pige moi mail tharo habra adu to moi akhoina haiba di yati moina purga chalaga haibam change governor this is a law ji chathabiro sa nangsu governor law khalai na 350 law ne ba ko ane khamada masi haibam change highway ki ba khangde aina khamada we are in danger ni adu no ni si highway hangdonu hona biba hangduk gadi khulai thaba to pai sulete khulai thaba sinatna khona kaimiti terrorist khulai thaba ti leiti exactly aduna khoi India government nazu hana hai bo fam se March ki tarik taruk ki evening ki pung mari phau munung da khulai thingalak da targari makhoi gi matak da akan action jing logani habne da haji phauba thoidokpa madugi pau tadri aduna ai Pradeep lak jage Pradeep akhoina haji phau da akhoina u se national highway hazik issue mo erak pajisu hazik kuki medi maitai lanjan makhoi ki separate administration phangdri makhoi mo ki lan tawni highway wafum laigre aduna even makhoi nupi sing naga hazik pakoi peace process India government na phu sapu tor putar gade makhoi India government ki mayok ta laini India government je boycott pau tor kani ka highway wafum laigre even akoi afaba khulai pai ba kuki volunteers sing na phawa makhoi di khulai surrender tawloi haibane adu India gi mai gi kan wafum di thame but still hazik bhawa makhoi gi matak kari mata tawje akoina udana dumak lei aduna tarik taruk se ngasi that almost that 13 ne ngasi 13 loi gi dawre aduna haji phawwa dum akoi numit hapta am hen jale haji se cookie sing khulai surrender tawba pha ba gi wafum jo ko leite ado maitai gi akoi gi Imphal Valley gi saruk sing dari khulai pha ba gi wafum jo dum kharam kai dim lai ri haji se aduna sai wai se ya government low role se haji lan sing akang akoi gi diversion tawna ba gi damakta akoi praja myam daga akoi free movement ga hajen bagumba natraga makoi adum ba akoi gi laibak myam praja da akoi peace initiation gi akan ba akoi reconciliation tawna process sam chathari ga ina uhan bagi poram khang ubi bra kamai jingbe si situation akoi jab chan hek ur pondam hypothesis atani ko si or me habi wane ba ale da si akoi gi sai khulai surrender to buse ko na nuti khabar pa badali na nakanani mota di khagadem lokot male ha masai la surrender to bagi sina pulap to bokhra yaw khre very rom da asomna du gi poduki yaw de ga nuti ha lokot pe police tholok podali khagadi nakanani di khadum arum lakpa male araga kitang defy to na yaw ro ha kamu khar yaw ha du ure aru sai ha ba khoi gi problem lai kan sira ayam luo po ne ta sing ha gi civil unrest si yam lai po ne civil unrest ra khoi ne ta khulai sina kan sira casualty am thop sida yam counterproductive or do po siam leba aduna kitang dum careful oi bo ni kha aina kham do ko aduna khoina head khudak da immediately resolution nam poro solution nam poro nadraga to ka high consider head yam high very live aduga the same to consider di yam so repercussion so tholok do high darane ada hoida high consider ko gi some high consider ko gi kana si extremist organization hai rode terrorist ne hai rode high consider declared or si kana sina ko gi central government na ban or han ban or to ban to consider terrorist
ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯂꯤꯁꯨ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯖꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ LTTE ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯩ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯍꯥꯠꯂꯣꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯀꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤ LTTEꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ such and such organization is unlawful ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯅ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯀꯤꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯎꯅꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯚꯤꯂꯤꯌꯟꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯣꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯏꯁꯇꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯀꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯔꯁꯟꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯒꯗꯧꯅꯤ ꯃꯦꯛꯁ ꯋꯦꯕꯔꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗꯅꯦ ꯀꯣꯔꯁꯀꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯅꯣꯄꯣꯂꯤ ꯑꯣꯐ ꯂꯦꯖꯤꯇꯤꯃꯦꯠ ꯑꯥꯔꯃꯤꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁ ꯂꯦꯖꯤꯇꯤꯃꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯦꯖꯤꯇꯤꯃꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯅꯠꯇꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯏꯁꯇꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯉꯝꯒꯗꯧꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯠꯂꯛꯑꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅ ꯄꯥꯏꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯁꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯟꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯦꯖꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯟꯔꯦꯁ ꯂꯩꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯚꯦꯂꯤꯗꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯤꯡꯗꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯟꯔꯦꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯌꯥꯔ ꯃꯩ ꯊꯥꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅ ꯀꯥꯟꯁꯤda ꯁꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯚꯤꯂꯤꯌꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯋꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯋꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯔꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯂꯣ ꯂꯩꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡ ꯄꯣꯁꯤꯕꯜ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯚꯥ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟ ꯂꯥꯟꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯚꯥ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯁ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯥꯡꯉꯝ ꯁꯤꯟꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯖꯅꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯠ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯖꯦꯅꯦꯚꯥ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯖꯅꯔ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯤꯐꯥ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯠ ꯇꯧꯍꯟꯗꯣꯏ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯣꯏꯔꯅ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯅ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯣꯏꯔꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯟꯅ ꯌꯥꯗꯦꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯤꯕꯦꯠ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯂꯤꯖꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯟꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯣꯔꯤꯡ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤꯁꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤda ꯏꯪꯂꯟꯅ ꯌꯦꯠꯂꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤꯌꯦꯁꯟꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯖꯨꯂꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯁꯟꯕꯗ ꯑꯗꯩ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯔꯤꯕꯦꯂꯟ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯤꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅ ꯌꯥꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟ ꯃꯁꯦꯟ ꯀꯥꯞꯅꯕꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯀꯥꯞꯄꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯁꯤ ꯗꯤꯕꯦꯠꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕꯗꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯋꯦꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯅꯦꯒꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯁꯨ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯅꯒ ꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯨ ꯆꯪꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎ ꯆꯍꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯤ ꯎꯍꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯇꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯔꯦꯖꯣꯂꯨꯁꯟꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯔꯠ ꯃꯦꯖꯔꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ Okay. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯤꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯔꯨꯜ ꯆꯂꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯍꯟꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯠꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ प्रजा ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯖꯜꯂꯛꯄ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯗꯤꯄ꯭ꯂꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯔ ꯗꯦꯟ 70,000 ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ
कांगपोकपीदगिना सेनापति हाइरिबा जगह सिफाउगी मनुंगजिरा मतिक चाबा सिक्योरिटी डिप्लॉय तौरगा मणिपुर की मरुओइबा चिंगी लंबी अनि सिंगाक सेन ngамद्रिबसे इंडिया गवर्नमेंट की पॉलिसीरा मसी थवैना तौहलबरा हेन कांगलुप अनिज की मरकता खनाहलगा हेन अचौबा इशूम खक ओइलबरा हाइबगी वफम चिंगबसु मसी अखोइगी टोंगा टोंगानबा अखोइ प्रजा सेक्शन क्यारगी हंगगा लेब वफमने